Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, anda akken nwulef s lferḥ d ameqqran ara wen-id-qeddmeɣ isallen ineggura n wass-akini n lǧemɛa, 25 meɣres 2022. Bien sûr, asali aneggaru d ayen yeɛnan tarbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer i d-tettwalim akka dakini ɣer deffir-i, i irebḥen ass-akini timlilit-ines tamezwarut n rrwaḥ neɣ l'aller, d lmatch barrage uɛeddi ɣer la Coupe du Monde, taqbuct n ddunit ara d-yilin di Lqaṭar. Donc terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac, d yiwen yiswi i d-yewwi Islam Slimani, le buteur, terbaɛt taɣelnawt, yettawi-d les buts, acḥal tura ɛeddan, 39 waqila, i d-yewwi di terbaɛt taɣelnawt, ibati le record ula d netta. Ihi, akkagi, ad s-nini mebruk i terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, i irebḥen akkagi ass-akini, tessefraḥ, bien sûr, les supporters izzayriyen merra, bien sûr, bɣan ad terbeḥ. Mazal, mazal tuɣalin ad d-tili, akken teẓram, ass n ttlata 29 meɣres, deg unnar n Mustapha Tchaker, dihina, di lwilaya n Blida, di temdint n Blida, anda, bien sûr, ad neḍmeɛ bac ad d-ternu iswi nniḍen, isi ara tɛeddi mebla iɣeblan, xas akkenni ula d tarbaɛt n Lkamerun tezmer diɣenni ad d-texleq kra iɣeblan i terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer. D acu akka, tura tesɛa une avance d'un but, tewwi-t-id aller berra, u yettwaḥsab double, mazal la réglementation qqaren mazal-it yettwaḥsab. Donc, ad s-nini kan bravo i terbaɛt akini taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, l'équipe nationale A, parce que tella tin les locaux, tella tin les affaires étrangères. Donc, lketṛa d imyuraren yetturaren di les championnats meqqren di tmura n berra, ladɣa di l'Europe, di Legliz, di Fransa, d wanda nniḍen. Donc, c'est des professionnels n ṣṣeḥ, mačči am widen dagi, mazal-iten tura kan i bdan professionnalisme, mazal aṭas n lweqt bac ad qeḍɛen dakini, ad d-uɣalent trebbuyaɛ, ad leḥḥunt akken leḥḥunt di tmura nniḍen. Donc, voilà, ad s-nini félicitations, bien sûr, imi i rebḥen timlilit akini tamezwarut, mazal tis snat, ḥader ad tettwakelxem, ilaq ad d-tawim timlilit tis snat, u ad tɛeddim ɣer, donc ad tɛeddim ɣer la finale. D acu kan ayen d-yerran lwelha ass-akini, xas akka terbeḥ terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, ar tura ur sliɣ ara ar berra ayen d-iḍerrun, ad ffɣen, ad wten, ad klaxonin, les supporters, bien sûr, ilemẓiyen-nneɣ, ur d-ffiɣen ara ass-akini, tɛeǧbeɣ acu ɣef akkagi, ur d-ffiɣen ara deg yiḍ-akini, balak akka ciṭuḥ imahat ad ffɣen, neɣ ur d-yettaweḍ ara ṣṣut, anda lliɣ aql-i di tlemmast n temdint, ur d-yeffiɣ ara kra, ur d-llan ara les klaxons, ulac d acu i d-yellan. Donc, imahat, ay ma tɛedda dayen d wamek imahat ara uqmen, ara ferḥen s waṭas, axaṭer ar tura mazal, ar tura mazal timlilit akini ara d-yilin, akka d-nniɣ, ass n ttlata, 29 meɣres, tura ad d-uɣalen, akken teẓram, les déplacements par avion, xas avion spécial, et cetera. Meɛna yezmer ad ɛyun, d acu kan, ula d tarbaɛt n Lkamerun ad d-taweḍ teɛya ula d nettat ar dakini, balak imahat ula d nettat azekka neɣ ass-akini ad d-teqleɛ sihina bac ad d-taweḍ ad treyyeḥ, ad theggi i temlilit i d-itteddun. Voilà, ad as-nini bonne chance i terbaɛt taɣelnawt n Ǧamal Belmadi. Voilà, leɛquba ɣer trebbuyaɛ nniḍen, bien sûr, ara d tirebbuyaɛ nniḍen, di les domaines nniḍen. D acu kan, mazal, mazal, bien sûr, la qualification, c'est sur deux matchs. Donc, voilà. D acu kan, ayen i d-yeḍran dihin di Lkamerun, nwala turar terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, turar akken iwata. D acu i la deuxième mi-temps, yeḍra-d un incident yessewham, imi tensa tafat yiwet tama n lestad. Tensa tafat yiwet tama n lestad, ami l'arbitre ikukran Izzayriyen, yeḥbes la partie azal qrib n 7 dqayeq. Yeḥbes la partie, ami i d-ceɛlen l'éclairage. Iɛawed yuɣal-d l'éclairage, axaṭer lǧiha-nni akkit niqal tekcem di ṭṭlam. Donc, l'arbitre yeḥbes niqal timlilit-akini, imi iwala akken ulac tafat lǧiha-nni. Réglen-tt, voilà. Kul yiwen mbeɛd nwala les caricatures. Nwala kra les caricatures sseḍsayent, am wakken d yiwen i d-yekksen, xedmen-d une caricature yiwen umyurar nḥemmel ɛla kulli ḥal, yuraren mliḥ di terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, am wakken d netta i d-idebranchen trisiti. Ma d wiyiḍ xedmen-d une caricature, un montage de photos, am wakken d Eto'o, Eto'o akken teẓram d netta i d imḍebber amezwaru n la fédération dihina di Lkamerun, am wakken d netta i iḥebsen trisiti bac akkenni imahat ad annulin le match, imi texṣer di lweqt-nni, texṣer terbaɛt n Lkamerun s yiswi i d-yewwi Slimani, ad t-id-smektiɣ, yewwi-t-id deg uḥric amenzu, deg uḥric amenzu i d-yewwi iswi-akini, deg yimir ur d-yerni ara ɛla kulli ḥal. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef temlilit-akini. Azekka balak ad d-nuɣal, ad nwali d acu i d les réactions i d-yellan sya u sya ɣef temlilit-akini. Qqimet-d yid-neɣ, mazal tura ad d-nawi ɣef la JSK akked trebbuyaɛ nniḍen, ladɣa tilɣuɣa. Qqimet-d yid-neɣ. Ad nuɣal ar tilɣuɣa bac kan ad d-iniɣ azekka ad ilint azal n xemsa temliliyin deg inurar yemxalafen n tmurt n Lezzayer. Timliliyin akini d tin n Lemdeyya akked Lwidad n Tlemsan, Sṭif ad d-terzu ɣur-s Magra, Larebɛa ad d-terzu ɣur-s Lmuludya Wehran, CSC ad d-terzu ɣur-s Relizane, ma d l'USMA ad d-terzu ɣur-s Celɣum Lɛid. Umbeɛd ass n lḥedd ad d-tili temlilit n Nehd akked CRB, d yiwet temlilit ara iṣeɛben mliḥ, axaṭer Nehd atan tekkat lmeǧhud-is bac ad teqqim di la Ligue 1, ma tenḍer texṣer azekka, iɣeblan ad qwun fell-as. Ma d CRB, CRB nettat tesɛa une avance d tameqqrant, tuẓ aṭas ar zdat, imahat d nettat ara yawin championnat aseggas akini, le titre d nettat ara t-yawin. Ass n letnin ad d-ilint tlata temliliyin, gar-asent tin n Biskra akked JSK. Ad terzu JSK ar Biskra, anda ara turar yiwet temlilit ay iɛren aṭas. Acuɣef? Axaṭer Biskra texṣer-d ussan akini, iḍelli, waqila, iḍelli texṣer-d zdat n la JS Saoura, match en retard i d-yellan, texṣer-it-id. Donc d aɣbel ameqqran fell-as, ula d nettat, donc ad texdem lmeǧhud-is bac ad terbeḥ la JSK, u diɣen akken teẓram, tirbuyaɛ merra ḥemmlent ad d-uɣalent ǧehdent ticki i JSK. Donc ass n letniyen ad d-tili Biskra akked JSK dihin di Biskra, la JS Saoura ad turar nettat akked Cclef, le Paradou ad turar nettat akked Lmuludya n Lezzayer. D tikini i d timliliyin i d-itteddun n wass wis 23, tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Umbeɛd tteddunt-d temliliyin n wass wis 24, tilɣuɣa, ideg, akken teẓram, l'USMA ad d-terzu ɣer dakini, ɣer wennar umenzu n novembre, anda ara turar akked la JSK. Bien sûr, ad texdem lmeǧhud-is la JSK bac ad terbeḥ. Ma ur terbiḥ ara, u ilaq ad nellez ɣef les titres, ɣef le podium, ɣef wayen nniḍen. Surtout ma yella ur d-tewwi ara un bon résultat di Biskra, ur terbiḥ ara l'USMA, ad nellez dayen, c'est pas la peine ad nargu kter n wayen nurga ar tura belli la JSK imahat ad tawi un titre aseggas-a, neɣ ad tfak le podium, même le podium imahat ad yeṣɛeb bac ad tfak fell-as. D acu, neḍmeɛ quand même, xas nekkini bdiɣ ttellzeɣ belli aseggas-agi ur umineɣ ara, imahat ad tawi kra, ur tettawi walu. Icebba-yi-d Rebbi, xas akken nesla les déclarations, ladɣa aselway n la JSK, Yazid Yarican, yenna-d nettheggi bac ad d-nessali tarbaɛt i la saison i d-iteddun. Lmeɛna-s uya d imḍebbren n la JSK, imahat walan aseggas-akini ulac ṭṭmeɛ s waṭas. Voilà d acu ara d-nawi ɣef temsalt-akini. Ad nuɣal azekka, ad nuɣal azekka d slazekka s ttfaṣil, ad nwali d acu akk i yellan, les préparatifs atna ttheggin deg unnar umenzu n novembre, mbeɛd imi d-yella le stage di Tunes, mazal ttkemmilen. Nwala la communication n la JSK tqeddec, tettawi-d même ɣef l'équipe réserve, tettabaɛ-itt.